Diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita panjang lebar tentang Dajjal kepada kami. Dan di antara banyak hal yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Dajjal akan datang dan akan terlarang baginya untuk melalui jalan masuk menuju Madinah. Ia akan mendarat di sebuah tempat, iaitu wilayah tandus bergaram di luar Madinah. Pada saat itu manusia yang terbaik atau salah seorang dari manusia yang terbaik akan menemuinya dan berkata kepadanya, aku bersaksi bahawa engkau adalah Dajjal yang diberitahukan kepada kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dajjal akan berkata kepada orang-orang, jika aku bunuh orang ini dan menghidupkannya kembali, apakah engkau akan meragukan kekuasaanku? Mereka akan berkata, tidak. Kemudian Dajjal akan membunuh orang itu dan membuatnya hidup kembali. Orang itu berkata, sesungguhnya aku lebih mengetahui tentang kamu daripada sebelumnya. Dajjal akan berkata, aku ingin membunuhnya kembali tapi aku tidak boleh. Subhanallah. Ada beberapa keistimewaan kota Madinah di mana terlindungi daripada dimasuki oleh Ad-Dajjal. Sebagaimana dalam hadis yang sebelumnya, kota Madinah dan juga kota Mekah dan juga Al-Masjid Al-Aqsa tidak akan dimasuki oleh Ad-Dajjal karena adanya para malaikat yang menjaga di pintu-pintu laluan kota Madinah yang menghalang Dajjal untuk masuk ke 3 wilayah tersebut. Adapun selain daripada 3 ini akan dilalui oleh Dajjal. Oleh hal dikatakan Al-Masihid Dajjal. Masih maksudnya yang berkelana di atas muka bumi ini dengan kesesatannya. Di antara kesesatan Dajjal adalah dia masih nak masuk pergi kota Madinah, terjumpa dengan satu orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu tengok Dajjal, tengok daripada dia punya fizikal, ternyata kata dia, sesungguhnya aku yakin engkau adalah Dajjal. Dia bukan berkenalan pun, tapi dengan sifat-sifat yang ada pada Dajjal, yang sifat-sifat itu Nabi telah beritahu, yang dibilang yang dicakap kalau matanya buta satu dan sifat tertulis di dahinya sini kaf alif fa ra kafir, dan orang beriman akan nampak semua tulisan itu. Kata seorang itu mengatakan, aku sungguh yakin kalau engkau adalah Dajjal yang telah diberitahukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dajjal cabar kepada dia. Cabar apa? Cabar dengan sesuatu yang boleh menarik perhatian melalui matanya. Ini untuk teguran juga kepada orang-orang yang terpedaya matanya melihat keajaiban, melihat kemegahan dan melihat kehebatan. Tak ada yang lebih hebat daripada Dajjal, namun tak ada yang paling dusta lebih daripada Dajjal. Tak ada yang lebih memiliki kekuasaan lebih daripada Dajjal, daripada dunia makhluk ini. Namun tak ada yang paling penipu lebih daripada Dajjal. Jadi yang tunjuk hebat dengan kekuatannya, kekuasaannya belum tentu betul. Dajjal pun punya kekuatan-kekuasaan yang lebih hebat daripada mereka, namun penipu juga. Apa katanya? Kata Dajjal cabar kepada seorang itu, apa kata kalau aku tunjukkan kehebatan aku? Adakah engkau akan bertukar pengetahuanmu terhadap aku, keyakinan kamu terhadap aku? Katanya, aku tak akan bertukar keyakinan aku kepada kamu kalau kamu tunjuk apapun. Maka panggil satu orang, dibunuh oleh Dajjal, lalu dihidupkan balik. Menghidupkan orang mati. Mungkin kalau orang sebahagian daripada orang-orang yang dhi'af, yang lemah imannya, hebat ya, dia boleh kasih hidup orang mati. Macam orang yang tengok kehebatannya bomoh, wala kehebatannya sihir, dia pergi sana, dia minta tolong dengan jin. Kata orang itu mengatakan, wal demi Allah, aku tidak lebih yakin tentang engkau melebihi daripada sekarang. Yakni aku lebih yakin dan jelas lagi daripada apa yang Nabi sampaikan kepada kami sebagai umatnya tentang engkau. Hari ini aku makin yakin, sebab Nabi bagi tahu melalui pemberitahuan. Sekarang Dajjal tunjuk penipuannya itu lebih meyakinkan kalau dia penipu. Kata lelaki tadi, aku lebih yakin
Sekarang ini dengan jelas tentang apa yang dikatakan oleh Nabi, dah nampak jelas penipuan yang dilakukan oleh Dajjal. Geram Dajjal, aku bunuh engkau. Tapi tak diberi laluan untuk berjaya membunuh kepadanya, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya Dajjal pun juga yang nak tunjuk kuasa untuk nak bunuh satu orang pun tak boleh. Tadi baru tunjuk orang bunuh, dihidupkan balik. Ini dah dibunuh, tak boleh. Yang maha berkuasa satu je. La Dajjal wa la Dujjul. Khalas, masih. Yang berkuasa satu je, Allah Subhanahu wa taala. Masih, la fil ardi wa la fis sama'. Tak ada sesiapa pun penguasa di langit wala di bumi kecuali Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa. Faham tu? Nak tunjuk keajaiban apapun, tunjuk keajaiban selagi tidak menepati dengan yang difirmankan oleh Allah, disabdakan oleh Rasulullah. Tak tepat keajaiban semua itu semua, kadzab, penipu, siapapun. Faham tu? Dajjal punya kehebatan juga. Apa dia punya kehebatan Dajjal? Dajjal punya syurga, Dajjal punya neraka. Ya Allah, dah nak apa nama? Memanglah dia nak mengaku Tuhan. Dia mahu untuk disembah. Oleh sebab itu dia guna istilah-istilah yang diguna pakai dalam keimanan dalam agama, yaitu masalah syurga dan neraka. Dajjal pun punya syurga, punya neraka. Dia guna istilah-istilah ketuhanan yang hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Muhyi Al-Mumit. Dia boleh menghidupkan, dia boleh mematikan. Dia bunuh satu orang, dihidupkan balik. Tanah gersang diperintahkan untuk tumbuh, dia tumbuh. Disaksikan oleh orang ramai. Faham tak? Ada sebahagian daripada orang itu yang diperintah untuk beriman kepada Dajjal, dipanggil sepenama mak bapaknya yang sudah mati, dihidupkan balik oleh Dajjal. Hidup di hadapan anaknya. Anaknya tengok, oh mak, ayah, jumpa. Kata mak ayahnya mengatakan, kau berimanlah kepada dia dan kepada Dajjal. Mak bapaknya tu bukan mak bapak yang sebetul, jin yang menyerupai mak bapaknya. Yang dibunuh oleh Dajjal tadi bukan dibunuh betul. Macam silap mata jugalah. Tak ada orang boleh menghidupkan orang mati kecuali Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Tapi karena dia lemah iman, dia terikut. Akhirnya dia beriman kepada Dajjal. Faham tu? Walihada Dajjal pun punya syurga, punya neraka. Diancam orang beriman, kalau engkau tak beriman kepada aku masukkan kau ke dalam neraka aku. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu dimasukkan ke nerakanya Dajjal, masuklah ke nerakanya, sesungguhnya di dalamnya itu air yang sejuk. Kalau beriman kepada Dajjal, masuk dalam surganya Dajjal, neraka di sana, waliyadzubillah. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum minal akhirati hum ghafilun. Mereka hanya tahu hal keduniaan saja, namun mereka lalai daripada negeri akhirat. Jangan tertipu dengan kemegahan, kehebatan luaran kalau tidak dilihat keimanannya kepada Allah dan kepada Rasulnya dan apa yang diberitahukan dan diberitakan oleh Allah dan juga Rasulnya. Untuk tidak terpedaya dengan al-madahir, tak terpedaya dengan lahiriah sahaja. Bukanlah kemuliaan ada kepada lahiriah, bukanlah kemuliaan ada kepada material, bukanlah kemuliaan ada kepada jawatan, bukanlah kemuliaan ada kepada rumah yang kita tempati adalah rumah yang megah, kereta yang megah, pakaian yang hebat. La. Kemuliaan ada kepada ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu yang bertakwa, bukan yang banyak duit, bukan yang miskin, bukan yang kaya, bukan yang tak punya duit, bukan yang bermasalah, bukan yang tak bermasalah, yang bertakwa. Kaya bertakwa, mulia di sisi Allah. Miskin bertakwa, mulia di sisi Allah. Kaya tak bertakwa, tak mulia di sisi Allah. Miskin tak bertakwa, tak mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faham tom? Oleh sebab demikian, berlindunglah kepada fitnahnya Dajjal, karena fitnahnya adalah cukup dahsyat.
baginda Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, kalau saya hidup di zamannya Dajjal dan saya tahu kalau itu Dajjal, boleh saya pergi tipu dia untuk mendapatkan makanan daripada dia?" Kata Nabi, "Tidak, jangan. Lebih baik kamu lapar daripada datang kepada dia minta makanan daripada Ad-Dajjal. Makan apa saja yang ada, hatta dedaunan, tapi tidak minta daripada Ad-Dajjal." Karena ramai orang yang kononnya nak cuba, nak tipu Dajjal, nak tipu penipu besar. Mana boleh. Akhirnya dia kena tipu. Faham tuan? Walihada jangan, kata baginda Rasulullah SAW, makan hatta daripada dedaunan. Yang penting tidak mendapatkan apa-apa pemberian atau menginginkan pemberian daripada Ad-Dajjal. Baginda Rasulullah mengajarkan untuk kita berlindung daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Setiap hari selepas tahiyat akhir kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Dajjal. Minal maghrib wal atham, Allahumma fir lima qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma alantu ma asraftu ma ta'lamu minni antal muqaddim antal muakhir la ilaha Allahumma na'udzubika min fitnatid Dajjal. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Nah. Dan surat Al-Kahfi 10 ayat pertama. Dalam riwayat yang lain 10 ayat terakhir. Dua ini benteng bagi seseorang daripada fitnahnya Ad-Dajjal. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada segala fitnah, dan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada fitnahnya Ad-Dajjal, dan moga-moga Allah tak perjumpakan kita dengan Dajjal ya rabbal alamin. Amin amin amin.